Hesch e Püsi gmacht? Sicher net, Bea. Ich ha dir chöppis überleit. Oh, denn hesch du sicher en Idee. I möcht so schüli gern go bade. Ach so, ein Ausflug ans Meer. Kein Problem. Tada! Eins, zwei, Hokus Pokus. Eine tolle Überraschung gibt's für uns. Wundermagisch, geheimnisvoll. Zauberschachtel, die ist toll. Oh, wenn de Päff do isch, denn muess es au Wasser ha. Hä? Meinsch? Hey, lueg da, d'sch Stege. Zum Iischtiige denn, chumm mit. Villicht wend uisi Fründe ja uf en Ausflug ans Meer. Chemmed, Chind, es Reisli mache. En Tag am Meer, da muess ich lache. Es brucht Idee und Fantasie. Chemmed mit und steiget alle i. Wartet uf mich, ich woll da mitcho. Darf ich bitte, bitte, Miro? Ja, klar. Komm, gehen wir ans Meer. Das isch so wunderscheen. Yeah! E richtige Turbo-Flugschachtle! Ha! Aussteigen bitte, wir sind da! Wir sind am Meer. Das han ich mir immer gwünscht. Weißt was, wenn wir Sachen sammeln? Oh ja! Große Muscheln und riesige Steine. Und los geht's! Hey, wartet uf mich! Ich bin auch da! Lele? Wo kommst denn du plötzlich her? Ich wollte auch ans Meer wollen, weisst? Ah, prima, kommst du mit uns Muscheln sammeln? Yeah! Da! Ich habe schon eine! Die ist ja riesig. Schau, Bea! Wow! Da kann man das Rauschen vom Meer hören im Fall. Da! Ein Muschelradio! Ich habe ganz einen Haufen, schaut nur. Mira, schau! Ich habe auch eine gefunden. Haha, mit Muscheln kann man aber im Fall noch viel mehr machen. Jetzt ratet mal, was das gibt. Ein Muschelglasse. So fein! Darf ich auch mal? Ich helfe auch. Und das ist ein Muschelrössli. Du, Bea, schau, ich habe etwas für dich. Mach die Augen zu. Eine Überraschung. Tarara! Darfst schauen? Eine Muschelkette. Die ist denn schön. Danke, Miro. Oh, ist das heiß! Ja, dann gehen wir doch baden. Einmal planschen, einmal! Oh. Oh, die Wellen sind dann hoch. Habe ich also gar nicht gern. Oh nein! Unsere Schachtel! Oh, die wird vorgeschwemmt! Oh, Jetzt kommen wir nie mehr heim. Ja, wirklich? Das ist ein Problem? Ich kann sie ausholen. Nein, das ist gefährlich. Da kannst du vertrinken. Schachtel, nein! Nein. Oh. Oh, jetzt ist sie untergegangen. Nein! Schaut, das Schiff kommt! Ja, sein Schiff! Schachtel gefischt. Pef, du hast es gerettet. Ja, juhu! Ich möchte auch. Juppie! Wow, das ist ja gar nicht kalt. Wow! Warte, ich komme an! Fang Mira! Ah, jetzt du! Das war es und das nächste Mal sind wir auch wieder dabei. Mir!